Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina sura, selamat wari Minggu. Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli. Jenari iberena kita gegeh ras kepentaren guna njagai dirinta alu mehuli. Subuk kesehatan kula, bage pe pertendinta. Sai bas kula ras tendi si sehat, reh puhna gegehta i bas ndalanken si ngena ate Dibata i bas geluhta. Dage arah kebaktinta sekali enda, ate Dibata mpersingeti kita, dingen mereken kepentaren man banta gelah sikapna kita njagai kegeluhenta. Sibengketi dage kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli. I bas gelar Jesus Kristus si erkuasa mpepalem kula ras tendi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna njagai kegeluhen. Perkuah ate ras dame-dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kubereken man panganndu kasa sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Kejadin 1 ayat 29. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Endenta nomor 185, 185 siendeken ayat 1 ras ayat 2. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa. Kalak si katawari pe ngelakoken si benar. Keriahen endesken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut, erbansa daging kertang tading tulan. Terpujilah Kam, Tuhan. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Endenta nomor 273, 273 ayat 1 siendeken. Sicidahken kinilangasupenna manusia njagai diri. Tuhan kap si empuna geluhta. IaturkenNa kerina si mehuli man gunanta. Adi situlikken ku bas kegeluhenta sedekah enda, kuga nge ketutusenta i bas njagai kiniulin si enggo ibereken Dibata i bas dirinta? Kuga nge enggo sibahan makeken geger ras nasehatenta sedekah enda? Kuga nge perbahanenta nandangi dirinta i bas njaga kesehatenta sedekah enda? Mari sipindo gegeh man Tuhan alu ngendeken endenta nomor 222, 222 ayat 1 ras ayat 11 siendeken. Turang dingen senina, adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemiNa dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita bas kerina perbahanenta si la payo. Nina Tuhan, "Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusesapken, desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Amin. Sipuji Tuhan si enggo pegege kita alu ras kita rende i bas endenta nomor 199, 199, siendeken ayat 1. Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktin minggunta enda ibuat i bas Epesus bindu 5 ayat 1 seh 5. Mari sibuka Pustaka Si Badianta si perdiateken nats enda, Epesus 5 ayat 1 seh 5, bagenda me isuratken, nggeluh i bas terang. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, usihlah Ia. Geluhndu arus erpalasken keleng ate bagi Kristus enggo ngkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim si ngena ate Dibata. Erkiteken kam anak-anak Dibata, la patut terjadi i tengah-tengahndu erlua-lua, erlagu la mehuli, ntah pe merangap, ibelasken pe ola. Bage pe la patut ibelaskenndu cakap caram, cakap si lang-lang ntah pe cakap si kemali, tapi pujilah Dibata. Perlu ietehndu maka kalak si erlua-lua, kalak si lagu la mehuli, ntah pe kalak merangap, merangap bali kap ras nembah man berhala, la dat bagin i bas kinirajan Kristus ras Dibata. Enda me kata ndai. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenNdu, lako muji, pebelingken, pegancangken gelarNdu si badia. Amin gia la bagi biasana kami pulung pedempak ayo i rumah pertoton si siapken kami erkebaktin. Tapi bas ingan kami sekalak-sekalak nari kami reh ku adep-adepenNdu, Bapa. Tapi tek kal kami lang kurangi kehamaten kami, sebab nehenlah pusuh kami mpetedeh permuliaken Kam. Bage pe metedeh ate kami ndatken kebenar kataNdu rikut pasu-pasuNdu. Sabap e Bapa, kerina bagin kebaktin e persembahken kami man baNdu, janah malem ate kami aloken kami pasu-pasuNdu, ras kentisik dage kami banci ndengkehken Kam ngerana i bas Pustaka Si Badia. Sampatlah kami alu KesahNdu si Badia, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu, ngalokenca namaken ku busur, semakekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage ketandan kami anak-anakNdu si ngergaken kegeluhen enda, ras nggeluh tetap i bas kejuah-juahen si isuruh Kam man kami. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena ate ras kerina si nganggu kami, ngeranalah Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap begikenca. Bas Kristus kami ngadap aloken pertoton kami enda. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin minggunta, igelari pe Minggu Kesehaten, umputen invokasio ras ogenta ndai ibuat i bas Kitab Bilangen. Bilangen bindu 11, ayat 31 seh 35. Bilangen 11, ayat 31 seh 35, mari siperdiateken pustakanta. Tuhan bereken mbue leto. Jenari ibahan Tuhan me angin rembus. Ibaba angin e leto i lawit nari. Ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Cinep ia kerina i bas ingan erkemah e, ras i sekelewetna seh piga-piga kilometer ku tep-tep penjuru. E maka i bas gedang-gedang wari e, gedang-gedang berngi, terus ku wari si pepagina, kalak Israel kuskas nangkap leto. La lit sekalak pe si pepulungsa kurang 1.000 kilo. Ierapkenna i sekelewet ingan erkemah e guna ngkerahkenca. Tupung melala denga daging si man pangan-panganna, merawa Tuhan man bangsa e. Janah ipeturahna penakit ngkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap, sabap i bas ingan e ikuburkenna kalak si rangap mendadi. I bas ingan e nari bangsa e miser ku Haserot, janah i je ibahanna inganna. arah kemah. Enda me kata ndai. Salom, mejuah-juah, dan salam sehat buat kita semua, saudara yang kekasih. Doa kita supaya kita ada dalam kesehatan yang prima, demikianlah harapan kita. Dan jikalau ada anggota keluarga kita lit senina turang si terganggu kesehatanna, totonta gelah pedas madan ia i bas pinakit nari. Biak si maba kejuah-juahen i bas kegeluhen enda, e kebenaran Kata Dibata si man renungenta sekalenda, senina turang. Hidup damai sejahtera, hidup dalam salom, lit i bas mejuah-juah, pasti sudah menjadi kerinduan kita bersama. Uga kita terjemahken mejuah-juah e i bas kegeluhen enda, ya, bas dunia enda tentu sehat. Juah-juah kita, la kurang kai pe bas daging kulanta, semangat kita, megegeh ka kita, perukurenta pe erlayas ka, ras tetap sidalanken si ngena ate Dibata, ras hijat Dibata ngkelengi kita. Bukankah keadaan itu yang kita rindukan dalam kehidupan kita di dunia ini? E kuakap jadi ketehen ateta, senina ras turang. Janah sebenar-benarnya Allah telah menyatakan bahwa itu juga menjadi kerinduan Allah dalam kehidupan ini. Bahkan dalam penciptaan, diambil dari invokasi etik, mengingatkan kita bahwa dalam penciptaan juga Tuhan sudah menyediakan kehidupan yang luar biasa indah, sukacita, sehat, mejuah-juah, salom Dibata si icapken bas kegeluhenta, senina turang. Engkai e? Iaturkenna pe perdalanenna alu mehuli, ekosistem, bage pe rantai ke jaring-jaring kehidupan, rantai makanan, iaturkenna alu mehuli. Jenda invokasio bas Kejadin 1 ayat 29. Kubereken man panganndu kasa sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Itu bagian aja cuplikan dari invokasio ini. Bagaimana Allah mengatur semuanya supaya tidak ada yang tidak mendapat kebutuhannya untuk menikmati kebaikan Tuhan dalam hidup ini. Sehat mejuah-juah min kita kerina, sayangna manusia ndabuh ku bas dosa, seh maka jenari enggo lit si nanggel. Sebab adi catatken bas Pustaka Si Badia, sope ndabuh ku bas dosa, ya, sentabi manjang-anjang pe jelma ndai, labo pernah ia bangger, labo pernah ia masuk angin, labo pernah musi takalna, labo pernah kena demam berdarah, apai ka, pangan inemen pe sikap kerina sehat, malem kal atena, nggeluh rembak ras Dibata. Bage me perhatian Tuhan. Dan kita amini bahwa sampai detik ini juga Tuhan merindukan supaya kita ada dalam keadaan sehat walafiat. Maka sope terdauhen, ya, virus corona enda pe labo sieteh uga turi-turinna reh, bage kin. Ya, jangan-jangan itu juga ulah-ulah manusia, atau mungkin ciptaan manusia, tapi ternyata jadi bumerang buat kehidupannya. Okelah, si tangkas nge pagi dungna, janah labo pernah kita pedas-pedasa menghakimi ise pe. Tapi bicara bage pe, lit pe virus corona enda pasti tek kita Dibata erngena ate adi kita sehat mejuah-juah. Makanya kita tetap dianjurkan dalam kebenaran firman Tuhan supaya menjalankan protokol kesehatan yang diberikan ke pemerintah kepada kita. Jaga jarak, pakai masker, cuci tangan rajin, naikkan stamina tubuh. Iya, janah tentu cara rukur pe harus erlayas, gelah semangat kita i bas kegeluhenta. E maka i tengah-tengahna litna virus corona, tah mungkin virus si apai denga pe lit i sekalianta, tapi sehat mejuah-juah kita. Tapi si perlu sitangkap bahwa Dibata pe mada peraten gelah kita sehat mejuah-juah. Tapi tentu sibuka matanta, senina turang, maka lit saja usur pinakit. Lit saja usur pinakit. Enda virus corona si bansa bangger, marena enggo ka lit virus MERS ka, flu babi ka, flu burung ka, tah kai deba nari. Senina turang, e tentu jadi perenungen man banta, lalah perbahan ulah-ulahta. Lit si nciptaken virus dengan kegunaan bagi golna gagal, tapi justru menjadi bumerang man kegeluhen manusia. Cedana lingkungan hidupta, nah, cuaca semakin panas, si erbansa kerina keseimbangan terganggu, erbansa turah erbage-bage pinakit, pe lit ka senina sura. La kabo e ngenca, ulah-ulahta sampai hari ini, ya, HIV, langa sieteh uga e harus menanganita secara tuntas senina sura. Reh denga ka pinakit-pinakitta kai deban. Engkai maka bage ena? Tentu jadi perenungen man banta, laban si la nulih kita nandangi Dibata. Uga kin situhuna orat nggeluh, uga kin biak orat nggeluh, maka lit kejuah-juahen si nandangi kita rikutken perhatian Tuhan, saudara kekasih. Di pembacaan kita yang pertama di Efesus, maka sebagai anak-anak terang, kehidupan kita sedemikian rupa. Gelah alu bage, bagi hakikat pendilona, maka kalak Kristen e sebagai anak terang, maba pasu-pasu termasuk bidang kesehatan. Tapi di si lakoken, si la patut ilakoken anak-anak terang, maaflah, kata-kata Rasul Paulus pas surat enda nge si belasken e, mage kin enda. Jadi adi pendahin erlua-lua, erlagu la mehuli, merangap, ncakapken cakap si lang-lang, cakap caram, sebansa lit perubaten, naik tensi, ras si deban kerina. Desken nembah man berhala, merangap ndai. Bukankah itu semuanya bermuara juga kepada terganggunya kesehatan kita, saudara? Adi erlagu la mehuli, berganti-ganti pasangan, banyak hari ini tindakan perilaku seperti itu. Bukankah muaranya terganggunya kesehatan kita? Merangap, merangap soal pangan pe, ma pangan pe erbansa bumerang ka nge. Saudara kekasih, jadi perikopta sekalenda kari bas kitab Bilangen. Kegeluhen la mehuli, cakap si lang-lang, si erbansa turah perubaten, turah perubaten, ma labo banci nari sehat. Nembah man berhala. Perukuren la pinter si debanna kerina, senina sura e kerina si peturah pinakit. La kepe e Tuhan, anak-anak terang, reken kam anak-anak terang dingen anak-anak Dibata, usihlah Kristus. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo ngkelengi dingen ngedesken kesahNa man gunanta. Ia enggo persembahken diriNa jadi persembahan si merim, si ngena ate Dibata, supaya kita meninggalkan perbuatan-perbuatan yang tidak berkenan kepada Tuhan, yang justru bukan saja mengganggu kesehatan manusia, tapi juga memisahkan kita dari kasih karunia Allah, ras naruhken kita kempak kebinasaan. Oke, senina sura. Alu bage, kepeken biak si maba kejuah-juahen e, sementara lagi mo tangkas man banta e ma nggeluhken kegeluhen si benar sebagai anak-anak terang. Erlajar kita ku bas pengalaman kalak Israel, sebenar-benarnya, saudara yang kekasih, bahwa Allah mampu mengantar mereka dari langkah awal dalam perjalanan sampai kepada tanah perjanjian. Semuanya Allah mampu mengantar mereka dalam keadaan sehat walafiat. La kurang kai mejuah-juah. Tapi icatatken man banta, maka kepeken sejarah ngatakensa maka hanya dua orang dari umat Israel yang ikut melangkah langkah pertama dari Mesir dan menjejakkan kakinya di tanah perjanjian, Yosua dan Kaleb. Selainnya semua hilang dalam perjalanan. Maka si seh ku tanah perjanjian kalak si tubuh bas dalin nge kerina, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Engkai maka bage? Sebab nggeluhken kegeluhen la rikutken peraten Tuhan. E lebe kalimat mbelinna, sope denga secara spesifik renungenta sekalenda. Nggeluhken kegeluhen perimang ras Dibata, jungut-jungutlah, merawalah, mulih tena ku Mesir pe deba narilah, janah benterina kam tena Musa alu batu, nimbak Dibata, ya, konsekuensinya ada yang mati ditelan tanah, mate di patuk ular, ras bage-bage nari pengalaman-pengalaman si ilakoken kalak enda. Janah perikopta sekalenda nuduhken konsekuensi nggeluh rikutken peraten daging, kerangapen sura-sura, sebo nukuri kai si ngena ate Tuhan. Ternyata memang di Mesir mereka mendapat kesempatan juga memang mengkonsumsi daging yang dijatah kepada mereka. Tapi sejak pas perdalanen, lanai jumpa. E maka, salahina ka Dibata, salahina ka pemimpin. Tidak mampu lagi mengucap syukur apa yang Tuhan sediakan setiap harinya. Tidak ada yang kekurangan apapun, sehat mejuah-juah kalak enda. Tapi pindona ka, marenda juh sialo benengan bawang, pere, bawang putih, kesaya-kesaya si deban, si deban kerinana, daging, enda lanai pernah, tina. Janah luar biasa kalimat orang ini justru mengungkapkan bahwa ketidakpercayaan kepada Tuhan yang mampu mengantar mereka. Babana kita ku jenda, gelah mate bas dalan enda, padahal Allah mau supaya mereka hidup. Saudara. Gelah megegeh. Luar biasa bicara Dibata. Suari temanina alu binangun embun gelah ola melas. Berngi temanina alu binangun api gelah terang dalan la kam mergeh di gurun pasir. Menggeluh kalak Dibata. Tapi ternyata la bage iamini kalak Israel. Sekali enda, cukup-cukup kalak enda, e maka ibereken Dibata. Labo la ngasup Dibata mereken pangan simpar bagi sedekah enda, cukupina, kecukupen kalak enda memang dengan standar harus secukupnya. La banci lebih, janah buktiken kalak enda lebih pe buatna macikna. Pas kin asa konsumsi pas, nama kesehatan kejuah-juahan. Sekali enda reh leto. Luar biasa ini catatan ini, tebal, tebal gungunen, kapal gungunen leto ndai 1 meter nina. Belangna 3 kilometer tiap penjuru nina. Ih, 1 kilometer sagi saja kali 1 meter, berapa kubik itu, banyaknya itu daging leto ndai, senina sura, bas kekelengen Tuhan Yesus. Jujurken Tuhan daging. Memang buah jungut-jungut, buah kalak enda merawa, cidahken Dibata kuasana, labo aku la ngasup berekenca, berekenna. Janah i bas berekenna ndai, semakin larut mereka dengan kerakusan mereka, kerangapenna ndai. E maka tep-tep nina kalak, la lit si mpepulung kurang dari 1 ton, 1000 kilo. Lebihna ngenca banci, tep-tep kalak. Maka kirahina nina, aku lanai terbayangken aku, pasti mo kami erbau pe kerina. Adi 1 ton kal si sitikna nina, la mungkin 1 ton setengah, deba 2 ton, deba muatisa pe bage kin. Panganina, panganina, akhirnya kalak enda terkena pinakit i bas kerangapenna, nterem mate, ras kuburken kalak enda. Jadi kuburna ndai, kuburen kalak rangap. Ini unik ini. Seharusnya kuburan mati kelaparan tengah-tengah gurun pasir. Kepeken adi Dibata labo berena keleken. Berekenna kam pangan, tapi ban pangan ndai jelma mate, kuburen kalak rangap. Mengapa ini, saudara? Sakit mereka muncul oleh karena dimulai dari memang memberontak kepada kehendak Allah. Dan juga dengan melakukan perbuatan yang jauh dari yang berkenan kepada Tuhan, man erpalasken kerangapen. Kepeken. Jadi geluh si bage, sekali nari la geluh si maba kejuah-juahen. Renungenta sekali enda, biak si maba kejuah-juahen, cidahkenlah nggeluh bagi anak-anak terang. Lakoken pengelako si ngena ate Dibata. Panlah pangan si patut, si wajar man panganta. Sebatasna, ula erpalasken kerangapen. Ula ka iboikot pangan dengan tujuan bedurenda ika diet ka secara luar biasa. Ya, standarnya lah, normalnya lah. Ula ka kering ngayaki postur tubuh yang ideal, man-man ka pe lanai, itu pun bukan. Nah, senina surang, sebab kalak si man atena lalap ras la nggit lalap man, seri nge dosana. Jadi, biak si maba kejuah-juahen nggeluh sebagai anak-anak terang. Nggeluh ngelakoken pengelako rikutken ngena ate Tuhan. Panlah si biak man panganta. Jalankan hari ini protokol kesehatan. yang dianjurkan kepada kita. Pakai masker, cuci tangan secara rajin, jaga jarak, ula kerumunen, jenari naikkan stamina tubuh. Perukur pe harus dijaga sedemikian rupa berkualitas. Gelah alu bage tuhu-tuhu geluhta enda sehat, mejuah-juah, ras nandangi kalak si deban pe kita maba kejuah-juahen. Dibata si masu-masu kita. Amin, toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken kami maka lanai lang-lang ulina kegeluhen kami ibereken kami i bas doni tinepaNdu enda. Saja lit saja usur ulah kami si nama kecedan man kami jine. Bapa, terpuji kami bas kataNdu si mpersingeti kami kerina guna ngergaken kegeluhen enda, alu njaga kegeluhen rikutken si ngena ateNdu, termasuk pengkebet kami, perukur kami, bage pe perpan perpinem perbenen kami. KesahNdu si Badia nambati kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siungkuti, alu ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si nasibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diberu si ngelo nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nepa kuping ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petulaiken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunolah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si ngelo ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalin sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigegen kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dibata enggo njagai kegeluhen dingen mereken kepentaren man banta gelah ngasup njagai geluhta. E maka, kata Dibata si jadi palas man banta ngataken bujur persembahenta, "Endeskenlah ulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si runggun." Tupung kita ngendesken persembahenta, siendeken ende-endenta nomor 395, 395, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, Bapa, si mereken kejuah-juahen man kami bas gedang-gedang kegeluhen kami. Ras paksa kami ndalanken peratenNdu nanami kami keleng ateNdu si erbansa lit kami bas kejuah-juahen. Simpar i bas pasu-pasuNdu, e maka terpuji Kam, Tuhan. Ras paksa enda kami ermeriah ukur nehken kesempaten mereken persembahen. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan. Tole erpengendes kami ku Kam, kerna geluh, dahin, jabu, usaha ras kerina si tersangkut paut bas kegeluhen kami enda. gelah kerina e ilakoken kami alu ncidahken maka kami anak-anak terang Kam, si nggeluh erkemalangen ning sukuten man baNdu, si ngelakoken pengelako rikutken si ngena ateNdu. Tek kami, Bapa, maka e kerina nama kiniulin man kegeluhen kami, jadi pasu-pasu ku sikerajangen kami, terpuji Kam, em geluh, biak geluh si maba kejuah-juahen. Janah tentu la juru kemalun kekurangen kami, tapi ersimparna kami, erbeluhna kami ngataken bujur labo saja duit, tapi arah kerina dampar kegeluhen kami. Malem ate kami, Bapa, bas wari enda kami banci erkebaktin Minggu anak gia, secara pedauh-dauh ingan kundul kami i adep-adepenNdu, Bapa. Tapi tek kal kami, la ngkurangi kehamaten kami permuliaken Kam. Tedeh ate kami maka minggu si reh pe kami ndatken kesempaten Kam permuliaken Kam, ras ngaloken kata rikut pasu-pasuNdu. Pasu-pasu Kam kami kerina. Jenari bas paksa enda, secara khusus ertoto pe kami ku Kam kerna perdalanen gerejaNdu, gelah min banci dipulihken keadaan i bas pergumulen kami enda, gelah alu bage tuhu-tuhu banci kami ncidahken kualitas ibadah rikutken si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, bujur ning kami kerna anak-anakNdu, si ndatken kesempaten ncidahken buah kiniteken arah persembahen, subuk persepuluhen bage pe pengataken bujur si debanna kerina. Pegejapken man anakNdu maka la ia kekurangen tapi simparna bas keleng ateNdu. Jenari bas paksa enda secara khusus, ertoto kami ku Kam kerna anak-anakNdu si lit denga i bas perawaten, i bas pemulihen kesehaten, subuk irawat i rumah sakit, bage pe irawat i rumah, Bapa. Jayam Kam, pasu-pasu Kam kerina lilin kulana, gelah megegeh bagi payona. Angkatken pinakit bas si ngabatisa si e, janah tuturi kai si man lakonken kerna tambar tindakan perawaten. Terlebih bereken semangat ulah i bas kaleng ate. Kerina si ngadap-ngadap ras keluarga pe ipasu-pasu Kam. Bujur ning kami, Tuhan, kerna anak-anak si berulang tahun. Subuk ketubuhen bage pe perjabun. Tambah wari kegeluhen, tambah si mbue nanami keleng ateNdu, maka tambah me banci saksiken. Wari bagi bakal mentasi tentu lit bas lias ras perkuah ateNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda toto kami ku Kam i bas minggu kesehaten enda, gelah kerina min tinepaNdu ndalanken tanggung jawabna njagai kiniulin, gelah ula tama pinakit man kami si ngiani doni tinepaNdu enda. Terkhusus man gerejaNdu pe, Bapa, pake jadi usihen, pake jadi penyemangat guna ngembari perbahanen-perbahanen pe si la ngena ateNdu. Terlebih sehubung ras virus corona si jadi pergumulen kami denga. Ajari kami ndalanken protokol kesehatan alu disiplin, gelah terputus rantai penularen e. Inget kami rusur kami enda tanggung jawab baba pasu-pasu, baba kesehaten, keriahen, kemalemen ate man sekelewet kami. Bagi guna si e Bapa, la banci lang jaga kami kiniulin diri kami pe. Bapa si ni Surga, totoken kami gelah jumpa vaksin si banci bagiken man jelma si nterem. Deme si pe buat tek kami banci lakoken kami pengelako si tutus peratenNdu. Totoken kami kalak si melayani secara langsung i rumah sakit, dokter, perawat, si debanna kerina, bage pe di lapangan la tading kami enda. Ula terkena pinakit, gegeh, semangat, jenari pasu-pasu Kam keluargana. Bapa si ni Surga, ku ateNdu Bapa si lit i bas erceda ate dalam kondisi genduari enda, pegegeh ia, pulih ia Bapa. Jenari kalak si penakiten i rumah sakit pe pepalem Kam kerinana. Terpuji Kam ringan kami. Bapa si ni Surga, totoken kami kerna persidangen runggun si bakal ilakoken kemahen-kemahenNdu kerina. Pedauh abat alangen, bere ukur suruh sepatu kejingkaten, gelah banci lakoken kemahenNdu persidangen enda, muat keputusen-keputusen guna peningkaten kami i bas nggeluh erkiniteken pengarapen man baNdu, terlebih i bas kondisi litna pergumulen enda. Terpuji Kam Tuhan, bangsa negara kami, desen kami ku bas tanNdu Kam je sekateri paksa pe. Ajari kami rakyat Indonesia mendukung kebijakan-kebijakan guna kin kami ras-ras. Enda pertoton kami, enda pingko-pingko kami ras persembahen kami, sehken kami ku Kam. Bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita i bas Ende-enden nomor 286, 286, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh la peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, meherga kap kam i adep-adepen Dibata. Jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli alu njagai kegeluhenndu, janah guna si jadi pergegeh, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lai i bas Kristus. Ia menjadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin. Mejuah-juah man banta, kebaktinta enggo dung, seh jumpa ka kita bas kebaktinta berikut. Bujur.